Hello, kakabsat. Kumusta tayo amin dito Pilipinas? Sapay kumata nakaragkad tayo amin kat pagtungtungan tayo man ti nakaskas ang nangyari ijay Thailand. Okay, so dito nga nangyari nga mass shooting kat nangyari jay Thailand. Grabe ti nangyari. A disgraced former police officer in northeastern Thailand killed at least 36 people, most of them children, in a shooting and slashing rampage Thursday that started at a daycare center and ended at his own home, where he killed his family and himself, authorities said. So, ito gamin nga police officer kat naikat isuna iti trabaho na gaputa iti nakyusan iso na nga dati position na nga mitampitamin kat kasi iti nangyari suna kat according iti kini nanang na kat idinapan ijay korte isuna nga pan nadenggan iti kaso na apan siyempre indarumdangor isuna kat idinilumwar nag talaga nga na amu an nga makuanan iti talaga nga riknanan kun ni mama na nga kun na santo nag-ingest isuna iti droga isu nga isupay iti na talaga nga nang pakaro ket nagbalin nga paranoid isuna amutoy iti paranoid once nga paranoid iti maysa nga tao ket kala dagiti babagtit nga talaga nga adun iti mangmangda na so di ba di dagi paranoid nga kadlay nga duti dengdeng ganda nga boses nga ako isumot epekto na nga talaga iti drugs data iti maysa nga tao kan iti data nga tiyempo ket napan ijay daycare center nga iso ti pag-iskulahan jay putot na ket ijay time nga talaga ket lunch time ana nga mabirukan jay putot na ket ijayin nga nagdanag isuna nadanagan nga makaong unget ana nga mabirukan jay anak na ta siyempre naglalauken ti jarik nanan ijay nga nagrugin nga nagpalto-palto kunana. So kunana ito nga Panya then went to the daycare center. Panya tinagan na jay police officer when he appeared to become agitated when he could not find his child. He opened fire on staffers having lunch outside. Panya then went inside where most of the children were sleeping. Many of them were killed with a knife. So di pinaltugan na dagiti staff nga mangmangan ket inmunag isuna nakita na dagiti ubing nga talaga nga natutulog da nga siyempre dati nap time data daycare garon ket ijay nga sinaksak na isuda iso nga
dumakat ang mga muno niya tikas lang kuha na ito eh. Pas lang inubing iti kuwakat no, normal ka kung makatamo nga mabalin nga aramid na ito awan iti normal nga tao nga mang aramid ti kastoy karkaro no unang mapatayom dagiti ubing saksakam no paltungam dagiti ubing 2 years old to 2 years old to 5 years old ka talaga nga nag talaga nga nadagsen nga mapanunot kat siyempre iti normal nga tao hana nga mabaling nga maaramid kasi kung natin or iti normal nga tao hana nga maaramid iti kasjay iti lang tinang talaga nga nang kuan na gamin neto kat jengor na depress isuna naglalaok iti naglalaok siguro iti marik na natan na ikatrabaho na dati charge nga na ikwa kanya na ipataw kanya na nga drug possession naglalaok santo pa lang nag take isuna iti droga iti talaga nga ng control iti emosyonal ng control iti panunot na so nagbaling na paranoid siguro sinang na alati mangmangagnan nga patayom na kitada patayom wala na siguro hindi pinagtupaltugan na nagiti dagiti staff dagiti teachers kun dagiti ubing ti may sapay dito nga talaga may sakot may isa nga teacher piman nga babae nga masikog isutin unang nga natay kat masikog pay diay so iti kwan nalpas diay nagawid nadanunan na jay anak na kadina na jayan pinatay nan jay putot na pinatay nan jay asawa na kun at the same time nagkumikmot iso na ti suicide pinatay na mat bagina pinatay na bagina so ba di pinaltugan na ti bagina nagkumit iti suicide kat talaga grabe iti chimputata nga talaga awanan niya makunam nga talaga mga muon no sino ti talaga nga agaramit iti madi tay siyempre no daduma iso na kat police officer santo ada kang nagpaiso ti paltog ng legal so ang timot nga magbalik niya kunan nga bagtit tay siyempre no daduma gamin kat kunato kat bagtit deta so ano na duma dagiti mentally ill nga term kat hanga talaga nga kasla nga general term lang nito nga maususar kada dito Amerika sa balimod gamin dito Amerika ta nalaukan mod gamin iti politics nalaukan mod gamin iti racial discrimination nga kunana so ano adati puraw ket naggaramit iti kastoy ti kunada mentally ill kanu numot nangisit numot Muslim uno Middle Eastern nga tao kunada mo terorista anamot nga awagan nga mentally ill terorista mo unumot nangisit kunada mo nga gangster iso nga mo nga mo nga makunita mental ill ta awan ay no dito lata no dito Amerika ka talaga nga sabay pangusag na dayta Kaya siyempre, no, mentally ill ko maamin, mentally ill. Uray ko man nangisid kan Middle Eastern, talaga nga mentally ill. Apingin nga ko ng ngay nga terorista, kaputa, nagapo dyan Middle East, terorista. No, puraw, mentally ill. Kat, hinaukan to lang tibasit. Nga mga kasiyay nga talaga, hanto nga talaga nga makuhaan iti jakunadang Lord kat amin nga tao, adda iti kasla nga kumbaga nga kat
aday iskunada nga iskeleton iti maysa nga tao kumbaga ket kasada iti kuma kalada iti kuma ket kunat nga nasingput dito o kunat nga nasingput dito maday time nga talaga nga na-trigger jay jay parte iti utak no parte iti bagina ket isu iti nagaramid iti kastoy oray nga gay kunadang nga rod bas delikado kano nga paungtem iti maysa nga nasingput nga tao. Uno iti maysa nga natal na nga tao ta talaga nga kasla bumtak nga kasla nga bulkan na ita. Which is nung dumakat agpay sumot piman. Nung dumakat agpay supiman dagiti natatal na kat kunang nga natal na nasingput da ngam once sumot nga talaga nga napunwan dagita dak talaga nga bumtak nga talaga nga nagalumot iti madalapos da. So nga amin nga tao ket adda ijay talaga nga other side nga makunkuna, other side tayo nga talaga nga nonti nga sipsiputan, nonti nga sipsiputan nga talaga ket lumwar. Karkaro ta syempre tatakot on iti bigbigan dagiti tattao nga Diyos da kwarta, Diyos da paltog, Diyos dado. So kasi nya miso nga tatanga talaga nga chimpo ka talaga nga nakaro iso nga jalaang iti ibagato kat umadayo itayo iti droga umadayo tayo iti drugs. Actually kat oray marijuana. Oray ti marijuana nga talaga nga kunada nga medical ti health benefits na ti marijuana ngam no dumamot no masubram dayta syempre marijuana kat considered pa lang bawal dayta illegal ngam dagat dimot kiti Amerika kat talaga nga naggalon iti nang legalize iti marijuana ng actually kat dakkel met lang neta apiktara na met lang iti panunot apiktara na met lang ti amin so nga masubram neta kat talaga nga pabagtikan da kamot lang so nga narigat lanen iti agtik iti droga nagkwa siyempre kada tayo no dati pamilya tayo panunuton ti pamilya tayo pay inya. So, kasjay talaga nga nakaskasaang iti nangyari ijay Thailand nga napasamak mga ma-imagine sakit ako ma-imagine iti nadamag kulay iti kat ubing ayaw sa Bali ubing ti ko ng disgrasya wano dati mang patay kat aya karo kada kami ngol kat agmanmanayo kami tibas ano na dumakat adda lagi ubing agtataray ti kasara kat aya kasla sa Bali nga kasla ka nga kasla nga madumagsen nga bigla iti riknam no talaga nga makitam dagiti ubing nga kasla kasto iti nangyari kat sa Bali o yan ang iyari dito Amerika jay Uvalde, Texas nga nagadumot lang iti elementary nga napaltugan natay kat duduman pa man kat dagiti ubing isuda ti kaasi isuda ti kasla nga may ipit isuda ti mai-sacrifice kapo iti kinademonyon iti maysa nga tao. Demonyo ko natin at talaga amot nga aramid ti normal nga tao reta. Amot nga aramid iti koreta talagang aramid nun iti demonyo neta. Ure no kunada nga mentally ill, ure no kunada nga talaga nga aramid iti demonyo neta. So kasjay iti wakas santo dito ikat awan damot nga mabalinin nga kasuan niya tao ta nagpakamatay moten kat
Ay, apa ya ti biag ay ti lubong tataya talaga nga. Talaga nga madiin dumakas nga kunada. Ket kasi nga ron kakabsat. Relax ti lang. Don't worry. Be happy. Nga kuna diya kanta. Don't worry. Be happy. Okay, kasyay. Kat sa atin muna nakikita. Iti. Sound iti. Telepono.